Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Stwórco gwieździstych przestworzy i wieczne światło wierzących, Chryste, coś wszystkich odkupił, wysłuchaj naszą modlitwę. Zdjęty litością nad światem, któremu śmierć zagrażała, Jego zbawieniem się stałeś i uzdrowiłeś z niemocy. Świat już pogrążył się w mroku, lecz Ty, jak słońce promienne, z łona dziewicy wyszedłeś, zrodzony przez nią w czystości. Byty niebiańskie i ziemskie, posłuszne Twoim rozkazom, hołd Ci składają w pokorze i sławią Twoją potęgę. Ciebie Najświętszy prosimy, nim przyjdziesz sądzić sumienia, obroń nas w życiu doczesnym od przewrotności szatana. Chryste nasz Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem będzie podzięka i chwała przez całą wieczność bez kresu. Amen. Panie, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Będę Cię sławił na wieki. Sławić Cię będę, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie, Boże mój, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Panie, mój Boże, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Śpiewajcie psalm, wszyscy miłujący Pana, i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Zbyt pewny byłem siebie, mówiąc, nigdy się nie zachwieję. Twoja wola uczyniła mnie górą obronną. Gdy zakryłeś oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Do Ciebie wołałem, Panie, mojego Boga o miłosierdzie błagałem. Jaka korzyść z krwi mojej, gdy pójdę do grobu? Czyż mój proch będzie Cię sławił, albo głosił wierność Twoją? Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź mi pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament. Wór zdjąłeś ze mnie, obdarzyłeś radością, aby wciąż moje serce Tobie psalm śpiewało. Boże mój i Panie, będę Cię sławił na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Będę Cię sławił na wieki. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy. Szczęśliwy człowiek, któremu nieprawość została odpuszczona, a jego grzech zapomniany. Szczęśliwy ten, któremu Pan nie poczytuje winy, a w jego duszy nie kryje się podstęp. Gdy milczałem, wysychały me kości wśród codziennych moich jęków, bo dniem i nocą ciążyła nade mną Twa ręka. Z sił opadłem, jak w czas letniej spiekoty. Grzech wyznałem Tobie i nie skrywałem mej winy. Rzekłem, wyznaję mą nieprawość Panu, a Ty darowałeś niegodziwość mego grzechu. Do Ciebie więc modlić się będzie każdy wierny, gdy znajdzie się w potrzebie. Choćby nawet wezbrały wody, fale go nie dosięgną. Ty jesteś moją ucieczką, wyrwiesz mnie z ucisku
i dasz mi radość mego ocalenia. Będę Cię uczył i wskażę drogę, którą pójdziesz. Mój wzrok będzie czuwał nad Tobą, ale nie bądź jak muł i jak koń bez rozumu. Można je okiełznać tylko wędzidłem, inaczej nie podejdą do Ciebie. Liczne są cierpienia grzesznika, ufających Panu łaska ogarnia. Cieszcie się i weselcie w Panu sprawiedliwi. Radośnie śpiewajcie wszyscy prawego serca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie ludy będą Mu służyły. Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł. I czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym, i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony, ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się, niebiosa, razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie ludy będą Mu służyły. Trwajcie więc cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie deszcz wczesny i późny. Tak i wy bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca wasze, bo przyjście Pana jest już bliskie. Oto sędzia stoi przed drzwiami. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Chrystus jest wielką światłością, która według zapowiedzi proroków miała przyjść i zajaśnić ludziom przebywającym w cieniu śmierci. Zanośmy do Niego pełne czci błagania i wołajmy: Przybądź, Panie Jezu. Słowo odwieczne, Synu Boży, Ty na początku wszystko stworzyłeś i gdy nadeszła pełnia czasów, przyjąłeś ludzką naturę. Przyjdź i wybaw nas od śmierci wiecznej. Przybądź, Panie Jezu. Prawdziwa światłości, która oświecasz każdego człowieka, przyjdź i rozprosz mroki naszej niewiedzy. Przybądź, Panie Jezu. Synu jednorodzony, który jesteś w łonie Ojca, przyjdź i ukaż nam Bożą łaskawość. Przybądź, Panie Jezu. Jezu Chryste, Ty przyszedłeś do nas jako Syn Człowieczy. Spraw, niech ci, którzy Cię przyjmują, staną się dziećmi Bożymi. Przybądź, Panie Jezu. Ty otwierasz bramy wszystkich więzień. Dopuść do domu wesela tych, którzy jak żebracy u drzwi wyczekują. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, nasz Ojcze, okaż swoją potęgę i wspieraj nas wielką mocą. Niech Twoje miłosierdzie przyspieszy zbawienie, które powstrzymują nasze grzechy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.